Ар сыт Шейхъул Ислам жиӏа? Фи фӏэщ хъууэ згъэзакъуэ, фи фӏэщ хъур гурыӏуэгъуэ. Згъэзакъуэ жиӏэ, хьэрыпыбзэкӏэ тэухьид жаӏэ. Згъэзакъуэ жиӏэр хьэрыпыбзэкӏэ тэухьид жаӏэ. Тэухьид жиӏэмэ, гъэзэкъуэн жиӏэурэ. Иджы тэухьид псалъэ къагупсыса, иужьым къежьа псалъэкъым ар. Атӏэ езы бегъымбар дыдэм саллаллаху алейхи уэсэлэм жиӏа тэухьид жиӏэу хьэдисхэм къыщокӏуэ. Ар сыт жызыӏэр? Ар жызыӏэр тэухьид, тэухьид жаӏэ, мы къыздрахар тщӏэкъым жызыӏэ щыӏэ. Ауэ къагупсысакъым, атӏэ езы бегъымбар дыдэм саллаллаху алейхи уэсэлэм жиӏа псалъэ. Дэнэ деж здыжиӏар? Ибн Аббас, Алыхь арэзы зыхуэхъуну, къеӏуэтэж. Пейгъэмбарым, саллаллаху алейхи уэсэлэм, Муаз ибн Джэбэл Йеменым щигъакӏуэм сыт жриӏа? Уэ ахьлул китаб уахуокӏуэ, жиӏащ. Тхылъ, тхылъ зиӏэу щыта цӏыхухэм я деж уокӏуэри, япэ дыдэу къыхуеджэ. Алыхьыр ягъэзэкъуэну, жери абдежым дей къыхигъэхьа псалъэ. أول ما تدعوهم إليه أن يوحدوا الله يوحدوا жиӏэ. Хьэдисыр Бухари и дей къыщокӏуэ, нэгъуэщӏ щӏыпӏэми щитщ. Абы къинэмыщӏауэ, мори къокӏуэ. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм хьэжым и деж, хьэжым ущыхуежьэм дей сыт жаӏэ? Тэлбие жиӏэ. Лаббейк Аллахуммэ лаббейк жиӏэ. Мис абы теухуауэ къеӏуэтэж гуэрми, мушрикхэм ауэдэу жаӏа Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм тэухьидкӏэ, тэухьидкӏэ тэлбие ищӏащ. Тэухьидкӏэ ар жиӏащ. Алыхьыр игъэзакъуэу. Лӏо лаббейк жиӏэу къикӏыр. Жэуап худот жиӏэурэ. Уэ къожа иужькӏэ, нокӏуэ, сыхьэзырщ. Жаӏэм дей хьэрыпхэм лаббейк жаӏэ. Ари абдежым дей Алыхь Тэхьэлам ису къызэджати сыкъэкӏуащ, сыхьэзырщ жыпӏэуэдурэ. Лаббейк Аллахуммэ лаббейк, лаббейк ла шэрикэ лэкэ лаббейк. Уэ гъусэ уиӏэм, сэ сыкъэувам, деми сыхьэзырщ жыпӏэурэ. Мис ауэдэу жыбоӏэ, муслъымэным ауэдэу жеӏэ, ауэ мушрикхэм сытыт абы зыгуэр щӏагъуэу щыта а псалъэм. Лаббейк ла шэрикэ лэкэ, лаббейк жыдоӏэ мушрикхэм гъусэ уиӏэ, зы гъусэ закъуэ фӏэкӏа жаӏэ. Ар щӏагъусэ абы зыри хузэфӏэкӏ, моращ зыхузэфӏэкӏыр жаӏэ. Ауэ итӏани щӏагъу.